Unión Radio, Nashquots Choacue. Solok Salisantilhu. Sail Choleji Choacue at Cosquitzin, Ninkela Kulbal sa Hunjikre Kakahela in Solok Salisantilhu. Chiruli Hunkamukain, Chokochish Hultikangil, Lishkatsol Chiruli Shamanhain. Show atinak chakchirish chandun klao nakakesh sail chole kakwa Dios. Ut la ojo poyanam usta la mak. Nukoruan tishbanunkil sa shpa bangkili chakrab sa shbanunkil lepli. Barkwan na rach, barkwan na kulak chiruli kakwa Dios. Nakanaw nakhaan inka na kulak chiruli mak. Hukanak, kui nakanaw nakinka na kulak chiruli mak. Tento naklao takanak tubrisih kui kiprikinaan li karuli barkwan at sahningke utli barkwan li nanak tubrisingke rikin li kakwa Dios. Usta makarah kakulub rikin li kakwa haan na kosh rash kakeretal janru naklishahom maka rosohik. Hun nakik naknokosh ra. Habanan kahonak nakulak chiru jan li santilhu naklao nakabanu li chabilal chiru. Laat utlain nokoruan chi oy bening. Roy beningkil shninqaleb ru anu hom liqaqwa saliqachu am habanan kuila at tat tsamang ut manaqtat tikhok sashkaba liqaqwa Jesus qaho rusilal qaho chaqal ruhan shbanaq kho yogo chaqchis solbal naqchish khunil naru naqataw sashkaba liqaqwa Jesus lishkebal selish ol liqaqwa Dios nagoruan chishbanungil sashkaba liqaqwa Jesus chishkhunil ikaru naqah naqatsama Kabanuak sa shkaba liqaqwa Jesucristo lahkololqe. Hanaan liqa abogado manaklina atinak chiqish chiruli yuwa ber Dios. Nakanaw nakliqaqwa Jesus haan lina nachobresingqe rikin li Dios yuwa ber. Lima hungwaraq shrush banunkil likwing. Ma hungwaraq toruq chisuqik rikin liqaqwa Dios yalkahkwi sa shkaba liqa banuhom manak ho liqa wanjik rikin liqaqwa Inka toruq chishbanunkil chimkuchish akobresingkil chishunilaan kui inka nakabanu sa shkaba liqaqwa Jesus. Chiru liqaqwa Dios kaho shterram liqatzaq. Nakanaw nakwidarahin ka hokaan mahungwaraq shkecha qeli ralal re naqtakam sa kagaba. Kaho naknasahok naklao ho ralal shkaho liqaqwa Dios Khaliqa kaush chirish li mak li yoko chishbanunkil manak chirish li na lep li naqabanu li inka us utnoko suqik rikin liqaqwa Dios. Shqil chanrunak liqaqwa Dios kahunak nasaw sa lishol naqlao naqakoshla utnoko suqik chaqrikin. Shqabi chanrunak li khalqo kilru atin li kish seraqi liqaqwa Jesus chirish li alalbekh li kiko li kirisiri rubelish taq lish chukwa Nakisuq ijak kikulek chisa sa lishol. Ho kaan li nashbanu liqaqwa rikin li hung rehep li poyenam li nikesik okre. Liqaqwa Dios na koshbok chika hung kal rechal krikin. Rikin neb liqatih, rikin neb liqabich. Chishkhuni lep tashaq te atinak resh ke bal shloqa liqaqwa Dios. Uqbilo resh banungil li chabil rikin neb liquntesal. Abanan Chinak sa kachol nak ustad kabanurah na bal li chabil banuhom mahungkwarah turuq chikulek kuinka sa shkaba liqaqwa Jesus. Qayak retal chanrunak liqaqwa Dios kahunak nukoshra sa li khalqu kilru atin li shqabi chiru li shamana in. Shqayak retal chanrunak liqaqwa Dios nashkul li khunkhung utmahungkwa nukosh iqtana. Ani li tsaqal na tsiqtanang haan la oho sa shkaba liqabanuhom utkwan khinganak keretal. Lishkut chikuli khalqu kilru atina in haan chanrunak ustali alal beha in li kisuqik sa rochoch lishchukwa tsakh li raq. Kok ich li raq. Maka achik lishcha bilal. Inka achik naw bilru. Khalan chik na ilok. Sa shkaba li mak. Sa shkaba li rayla li kishkul. Nakikwan chak shkunes. Li chukwa beh ki el sa anil chishkul bal. Kish qalu ut kish tsubru chan lisantilhu. Abanan kish qub khunsh ni mal runing resh ni mankilish kulunik li ralal. Shbanak kaho lish say lish chol. Mingana sa ho la chol rabinkil nakho kaan sakal na shbanu li chosha naklaat utlain nakasik liqaqwa Dios. Naknakakanap limak naknuko shikrikin liqaqwa. Haan magkachinak na sa hog sa lishol. Shkak eretal chanrunak usta chokrehep lah fariseo sa likhalho kilru atinain. Inka us ilbil. Likwin kain. Litsah nakisuk isa lirochoch.
Shbanak mugohunakik tana ilok li yukwabeh Dios rikin lao. Lao maka li kakuyum. Habanan li kakwa Dios na shkuy chishunilep li kamak. Hukanat ko skuitzin. La bukbal chiruli kutanain haan. Shkashte singkil saruk li kakwa Dios li kachuam. Kahultikak nak kahkwi sa shkawali kakwa Jesus nukuruan chikulak. Chiru lishkoharebal linimak kwal Dios. Pati siya kwe naksinakuch bini chiru chishkuni li shamana in sa likak anghel zolok sa lisan tilhu, kwi li Dios hokan narach, takabikip sa khunchik likak anghel.